A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv caamx lungh ndiev za'gengh maaih ziex nyungc goiv yienc camv jienv mingh. Maiv gunv mbuo mangc wuov fangx muangx haiz fienx, ndau dongz nyei jauv, mborqv jaax nyei jauv, baengc nyei jauv, ndo wuov nyanc hopv nyei jauv, ga'naanh nyei jauv camv jienv mingh, siouc kouv nyei jauv yaac camv jienv mingh. Naaiv za'gengh doix Ziouv Yesu njaaux yaac Ziouv Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx nyei. Naaiv deix jauv oix cuotv daaih ndaangc Ziouv Yesu aengx daaih. Mienh muoz-doic aac, meih ni mbenc ziangx fai? Weic naaiv mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv nyei en bun mbuo maaih qangx caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, weic mbenc mbuo nyei maengc, weic mbenc mbuo nyei hnyouv lingh wuonh zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei zunh doz waac se borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei. Ih hnoi mbuo daaih taux 2 Bide 2 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou zien-zien yiem 2 Bide 2 zaang. Yietc zaang Ging-Sou se gorngv taux jaav leiz nyei fin-saeng caux jaav douc waac mienh njaaux nyei jauv, caux zoux nyei sic fai zuqc Tin-Hungh oix hnangv haaix nor dingc naaiv deix jaav nyei fin-saeng nyei zuiz. Mv baac weic zuqc ziangh hoc nor, mbuo oix bun nqoi daaih zoux biei nzunc gorngv. Maiv haih gorngv yietc nzunc sungx weic zuqc maaih ziex nyungc dongh mbuo oix lomh nzoih mangc muonc, dongh Ging-Sou njaaux yaac donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev oix zuqc hnangv haaix nor faix fim yaac oix zuqc hnangv haaix nor mbungh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo caux jienv lomh nzoih doqc Ging-Sou, bun mbuo koi 2 Bide, 2 Bide 2 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Ih hnoi mbuo oix gorngv naaiv deix buo yiemc, oix mangc taux jaav douc waac caux jaav fin-saeng zoux nyei gong, se maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc faix fim yaac oix zuqc mbungh. Samx mangc gaax jaav fin-saeng nyei gong se hnangv haaix nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mienh muoz-doic aac, 2 Bide 2 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic, ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic. Laaix ninh mbuo zoux nyei sic, mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh, ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc. Mv baac ding ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh taaih yaac ceng meih, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv. Meih hiuv duqv lungh ndiev hnangv haaix nor goiv yienc jienv mingh. Baamh mienh hnangv haaix nor leih go meih, maaih zuiz yaac oix zuqc dingc zuiz. Baamh mienh zoux nyei jauv, maaih jaav nyei jauv camv jienv mingh. Gunv zoux gunv jaav, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, maiv daan yiem Ziouv zeix lungh ndiev nyei ziangh hoc, taux ih jaax hnoi jaav leiz yaac buangv, jaav leiz yaac njaaux buangv lungh ndiev. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh yie mbuo haih nzuonx daaih taux Ziouv nyei zien leiz, baeng yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh, sienx fim haih nzuonx daaih taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo hiuv duqv zien, bun yie mbuo sienx zien, yaac maaih zien maengc, maiv zeiz jaav nyei, nduov nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh kaux Singx Lingh zoux nyei gong, bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, za'gengh haih yangh horpc Ziouv nyei jauv, haih souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie ganh nyei ziangh maengc, bun yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun maaih cong-mengh maaih za'eix haih porv duqv naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ziouv nyei zien leiz haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, liuz haih ei jienv zoux, haih ei jienv yangh horpc Ziouv nyei jauv, maiv zuqc jaav nyei leiz nduov, maiv zuqc jaav nyei leiz dorh yie mbuo leih go Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh gunv jienv yie nyei mbietc nzuih, haih ei jienv Ziouv nyei Singx Lingh dorh zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv, taan Ziouv nyei kuv fienx bun mienh lomh nzoih duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, yaac yangh horpc Ziouv nyei jauv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, meih se hnamv mangc gaax ih jaax hnoi meih buatc jiex jaav leiz nyei fai? Meih haiz jiex njaaux jaav leiz nyei jauv fai? Meih buatc jiex hiuv duqv haaix dauh fin-saeng dongh zoux fai njaaux jaav nyei jauv maaih nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, yie mbuo yiem Taiv deic maaih camv nyei. Ih jaax hnoi yaac za'gengh mbienc haic, mbuo buatc maaih jaav leiz njaaux yiem Facebook, yiem YouTube, dongh mbuo mangc zaah mangc, za'gengh maaih zien yaac maaih jaav camv haic nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac oix zuqc faix fim dongh mbuo mangc YouTube fai mangc wuov njaaux Ging-Sou nyei waac yiem haaix ndau yaac baac, oix zuqc gengh hiuv duqv dingc wuov dauh fin-saeng nyei gorn-ndoqv, ninh nyei sienx fim se hnangv haaix, ninh mbuo njaaux nyei jauv se hnangv haaix. Yiem Facebook fai yiem YouTube njaaux cuotv nyei jauv caux ninh mbuo nyei maengc doix nyei fai? Naaiv longc jienv haic, mienh muoz-doic aac. Weic zuqc mbuo maiv haih zaah duqv taux wuov dauh mienh nyei maengc. Se gorngv maengc maiv doix mv baac njaaux longx nyei nor, naaiv za'gengh gamh nziev haic. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, yaac oix zuqc hiuv duqv taux haaix dauh fin-saeng ninh nyei maengc se hnangv haaix, caux ninh njaaux nyei jauv se doix nyei fai. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc mienh tengx mbuo haih zaah mangc dongh mbuo muangx nyei fai mbuo gan nyei, nduov yiem maiv gunv benx fin-saeng yiem YouTube fai dongh mbuo muangx, fongc mbuo gan, dongh mbuo haiz nyei, oix zuqc hiuv duqv gorngv benx zien nyei fai jaav nyei, bun mienh camv dauh fin-saeng tengx mbuo zaah mangc, fai bun mbuo haih maaih qangx naaic gaax, dongh mbuo muangx nyei naaiv dauh fin-saeng njaaux nyei naaic, ninh nyei njaaux nyei jauv, ninh nyei gorn-ndoqv se hnangv nor, doix Ging-Sou njaaux nyei fai, fai yiem zuqc jaav nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo. Yiem ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev se hnangv naaiv. Mv baac yiem Bide nyei lungh ndiev se hnangv haaix? Yiem Bide nyei lungh ndiev wuov norm ziangh hoc maiv maaih Facebook, maiv maaih YouTube, mv baac maaih jaav leiz nyei jauv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, maaih jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Eix leiz oix yiem meih mbuo mbu'ndongx, oix maaih jaav nyei yiem Giduc mienh mbu'ndongx cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo ih hnoi nyei lungh ndiev yaac za'gengh zien haic nyei. Jaav nyei fin-saeng se maiv zeiz yiem haaix daaih, mv baac yiem dongh maiv longc Ging-Sou nyei waac, fai porv mengh Ging-Sou ei ganh nyei hnyouv, fai oix nyei dorngx, dengv nyei dorngx, dongh buatc oix nyei, horpc nyei, dongh ganh oix nyei dorngx, dingh sou njaaux dongh mbuo maiv oix nyei, mbuo simv nqoi, naaic se jaav nyei. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc gaax. Mbuo samx mangc gaax jaav nyei fin-saeng zoux nyei gong se hnangv haaix. Da'yietv mbuo mangc yiem da'yietv yiemc. Jaav nyei fin-saeng zoux nyei gong se bingx jienv njaaux jaav leiz. Mienh muoz-doic, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, bingx jienv njaaux jaav leiz. Haaix dauh fin-saeng njaaux nyei waac se gorngv benx bingx jienv njaaux nyei jauv, fai maiv oix bun mienh hiuv duqv mbuo njaaux fai mbuo nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix, naaic se jaav. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien nyei oix zuqc biux mengh cuotv. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim jaav leiz fin-saeng youh gormx lungh ndiev hnangv Yo^han gorngv taux. Yo^han nyei lungh ndiev, sai-gorx nyei lungh ndiev yaac maaih. Ih jaax hnoi jaav leiz zungv gauh camv gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc, weic zuqc mingh daaih mbienc maaih zinh maaih nyaanh nyei fin-saeng. Hnangv nor njaaux jaav leiz nyei fin-saeng za'gengh maaih zinh nyaanh maaih gorn longx, maaih nyaanh longx nyei, haih ndaix mingh taux Janx-Zei Guoqv, Janx-Lauv deic, Janx-Taiv deic, haih ndaix gormx lungh ndiev, haaix norm guoqv oix mingh nor, ninh mbuo haih ndaix duqv taux weic zuqc ninh mbuo maaih nyaanh longx, liuz haih ndaix mingh taux bingx jienv njaaux jaav leiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo oix zuqc faix fim. Se gorngv maaih fin-saeng bingx jienv daaih njaaux, maiv bun ganh dauh fin-saeng hiuv duqv ninh njaaux nyei jauv yiem haaix, maiv duqv jiu tong nor, naaic za'gengh oix zuqc mbungh yaac zuqc faix fim. Weic zuqc Ging-Sou Bide jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox Giduc Mienh gorngv, jaav leiz nyei fin-saeng zoux nyei se bingx jienv njaaux jaav leiz. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih sienx Ziouv Yesu Giduc nyei jiu-baang, fai mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh yiem dongh hnyouv gorn fai yiem haaix norm gorn yaac baac, dongh mbuo njaaux horpc gan Ging-Sou nyei jauv liuz aengx maaih ganh dauh fin-saeng daaih, liuz maiv duqv jiu tong, bingx jienv dorh jiu-baang mienh mingh njaaux, bingx jienv dorh jiu-baang mienh mingh haaix nor, hoqc Ging-Sou liuz maiv duqv jiu tong caux jiu-baang bieiv, fai maiv duqv jiu tong caux juangc gong zoux nyei fin-saeng, bingx jienv njaaux, naaic se benx oix zuqc faix fim. Se gorngv njaaux horpc, horpc zuqc jiu tong, horpc zuqc dongh hnyouv jiu tong, zeiz nyei fai? Da'nyeic mbuo mangc gaax, jaav leiz nyei fin-saeng zoux nyei gong se hnangv haaix, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Jaav leiz nyei fin-saeng maiv nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv. Njaaux mingh njaaux daaih, zoux mingh zoux daaih, maiv nyiemc Yesu zoux Ziouv, maiv bun Ziouv Yesu zoux Ziouv, bouh ganh, taaih ganh zoux gauh hlo Tin-Hungh. Bouh ganh nyei cong-mengh, bouh ganh nyei gorn, bouh ganh njaaux nyei jauv, fai ganh zoux nyei gong gauh hlo Tin-Hungh, gauh maaih wuonh zaang gauh longx Ziouv Yesu. Ging-Sou zungv maiv nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, samv mangc gaax, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, se gorngv mbuo bouh baamh mienh gauh hlo Ziouv Yesu Giduc, wuov dauh fin-saeng zoux mingh zoux daaih haaix nor, maaih hatc maaz zorc baengc, maaih hatc maaz gorngv ganh nyungc waac, zoux wuov zoux naaiv, mienh taaih gauh hlo jiex Tin-Hungh nyei nor, gunv zoux gunv jaav jienv mingh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Weic naaiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, maaih hnoi se gorngv mbuo maiv nyiemc ganh zoux faix, mbuo haih benx yietc dauh zoux jaav nyei fin-saeng, weic zuqc mbuo haih ceng-hlo zoux maux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 mingh taux 10 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se jiez gorn zoix yungz daaih nyei ziangh hoc. Mbuo nyiemc nzuih, nyiemc Yesu zoux Ziouv, sienx yiem hnyouv, mbuo sienx Yesu, hnangv mbuo jiez gorn zoix yungz daaih nyei mienh. Giduc mienh jiez gorn nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv. Mv baac zoux mingh zoux daaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng zoux mingh zoux daaih, haaix nor maiv nyiemc Yesu zoux Ziouv, se gorngv hnangv naaic, maaih haaix nyungc eix leiz? Hnangv naaic gunv zoux gunv waaic jienv mingh, hleh go Tin-Hungh zorqv zien nyei gorn-ndoqv guangc mingh. Maiv nyiemc Yesu zoux Ziouv maiv laengz. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih tengx duqv mienh duqv njoux? Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh oix zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv se duqv njoux nyei gorn-ndoqv. Naaiv se zien leiz nyei gorn-ndoqv. Maiv haih zorqv guangc, maiv haih haaix nor tiuv guangc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, haaix norm jiu-baang, sienx haaix nyungc, oix zuqc maiv tiuv guangc, maiv zorqv zien gorn-ndoqv guangc, se nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv. Da'faam njaaux jaav leiz zoux nyei gong, yiem da'faam yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, ninh mbuo mauv nyaanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jaav leiz nyei fin-saeng nzengc camv mauv nyaanh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh, ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz. Gorngv fai njaaux ninh mbuo benx daaih nyei jaav doz-leiz, ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz, maiv zorqv Ging-Sou nyei zien leiz daaih njaaux. Zorqv ganh benx daaih nyei jaav leiz maaih wuov maaih naaiv njaaux weic nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc. Ging-Sou gorngv weic nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ei Ging-Sou njaaux nor, maiv haih nduov mienh nyei nyaanh duqv. Mv baac se gorngv zorqv ganh nyei jaav doz-leiz, ganh benx daaih nyei jaav leiz nor, haih nduov duqv mienh nyei nyaanh nyanc, haih nduov mienh fongc horc, haih nduov mienh bun ganh duqv zinh nyaanh camv jienv faaux. Mv baac Ging-Sou gorngv mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jaav doz-leiz nyei gong se mauv nyaanh, nduov mienh nyei nyaanh. Se gorngv mbuo buatc fai mbuo haiz njaaux nyei jauv, njaaux bun mienh hnamv taux mauv nyaanh, hnamv taux butv zoih jiex ndaangc, maiv hnamv taux Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en, kungx hnamv taux gorngv sienx Yesu liuz zuqc butv zoih, butv zoih, butv zoih, butv zoih, maiv maaih kouv, maiv maaih baengc, zuqc Tin-Hungh ceix fuqv, zuqc haaix nor maaih zinh maaih nyaanh, gunv sienx liuz duqv zinh duqv nyaanh camv jienv faaux, camv jienv faaux, butv zoih jienv faaux, butv zoih jienv faaux. Se gorngv hnangv naaic njaaux nor, benx hnangv taux jaav nyei kuv fienx. Kuv fienx, zien kuv fienx oix zuqc maaih i bung zien leiz caux Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv deix jaav leiz mauv nyaanh, cingx daaih mbuo haiz fienx, cingx daaih mbuo buatc, se gorngv mbuo samx mangc ziex norm deic-bung, mbuo buatc ziex dauh njaaux jaav leiz nyei fin-saeng butv zoih gorx, mienh muoz-doic. Ninh mbuo maaih cie maaih biauv, maaih zinh nyaanh camv haic weic zuqc ninh mbuo nduov mienh fongc horc zinh fongc horc nyaanh daaih bun ninh mbuo dorh mingh maaiz ganh nyei biauv, maaiz cie, maaiz cie-ndaix, maaiz ganh nyei cie mingh haaix, zuqc maaih mienh gunv goux jienv hnangv zoux douc hungh nor. O mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih qangx mangc nor, mbuo buatc za'gengh zien haic nyei. Naaiv ziex norm guoqv, maaih yiem Meiv Guoqv yaac maaih camv, dongh njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, maaih cie maaih haaix norm nouh maaih bou camv gorx, mingh haaix ndutc ndutc nyei, maaih zinh maaih nyaanh camv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc nduov mienh fongc horc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh kuinx mbuo gorngv, yiem da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang da'juov yiemc mingh taux da'ziepc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hlopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv-nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Weic mauv zinh mauv nyaanh zoux bun ninh nzauh camv, mienh muoz-doic. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo maiv zeiz hnamv mauv zinh mauv nyaanh. Mbuo hnamv Tin-Hungh oix ceix fuqv ei Tin-Hungh buatc horpc. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv mauv nyaanh, bun cing mbuo jiez gorn benx jaav fin-saeng, bun cing mbuo zoux gorn jiez gorn benx jaav Giduc mienh. Se gorngv meih maaih mauv nyaanh taux meih maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh, kungx mauv lorz zinh nyaanh hnangv nor yiem meih nyei maengc, maiv gunv meih zoux fin-saeng kungx mauv mingh haaix zunh doz oix mienh fongc horc maaih nyaanh, mingh haaix oix zuqc maaih zinh maaih nyaanh, mingh haaix oix zuqc hnamv gorngv maaih mienh fongc horc zinh nyaanh bun meih, meih cingx daaih zoux nor, meih jiez gorn zoux jaav fin-saeng camv jienv mingh. Se gorngv haaix norm dorngx maiv maaih zinh nyaanh fongc horc meih, maiv gaux meih maiv oix mingh. Se gorngv hnangv naaic, meih jiez gorn bun qangx, bun jaav nyei hnamv, jaav nyei fiem-fingx, jaav nyei jauv bieqc taux meih nyei hnyouv. Gunv zoux gunv lauh nor hnangv nor, maiv maaih nyaanh cingv meih zunh doz, maiv maaih nyaanh dengv meih zoux Tin-Hungh nyei gong, meih maiv oix zoux gong aqv. Meih oix guangc Tin-Hungh nyei gong weic zuqc maiv maaih mienh dengv meih fai maiv maaih nyaanh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv daan fin-saeng, maiv daan zoux Yesu Giduc nyei mienh, ih jaax hnoi za'gengh buatc hnangv naaic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh gunv zoux jaav jienv mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mauv nyaanh camv jiex ndaangc. Lorz nyaanh se maiv dorngc, mienh muoz-doic aac. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv fin-saeng njaaux gorngv maiv horpc zuqc lorz nyaanh, maiv zeiz. Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc zoux gong lorz zinh lorz nyaanh. Mv baac maiv dungx bun lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv buang zuqc fai torngv zuqc, laanh zuqc mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv duqv horpc zuqc zoux gong lorz zinh lorz nyaanh ndongc haaix, yaac zuqc maaih qangx lorz Tin-Hungh. Maiv zeiz lorz zinh lorz nyaanh camv jiex ndaangc maiv maaih qangx lorz Tin-Hungh, jiez gorn benx mauv nor, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaic gunv zoux gunv jaav jienv mingh. Gunv zoux mbuo gunv leih go Tin-Hungh. Se gorngv mbuo samx mangc yiem loz-ngaengc waac, maaih ziex dauh hnangv naaic. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim, maiv daan haaix dauh yaac baac. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih gan yaac yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, jaav douc waac caux jaav fin-saeng zoux nyei gong. Se gorngv mbuo maiv faix fim, mbuo haih benx jaav fin-saeng, zorqv nyaanh nyei jauv daaih longc jienv, zoux bun mbuo maiv haih fu-sux Tin-Hungh. Da'feix, jaav nyei fin-saeng nyei gong se hnangv nduov mienh camv ganh. Yiem da'nyeic yiemc, nduov mienh camv daaih ganh, zoux nduov mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih simv, haih leih duqv ndutv naaiv deix jauv. Bide jaa-ndaangc kuinx sienx Yesu nyei Giduc mienh yiem Bide nyei ziangh hoc gorngv, jaav douc waac mienh caux jaav fin-saeng oix maaih camv jienv mingh. Liuz mbuo zuqc mbungh, oix zuqc faix fim. Yiem Bide nyei lungh ndiev taux ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev, jaav douc waac mienh yaac za'gengh buangv lungh ndiev. Jaav fin-saeng yaac maaih camv, jaav Giduc mienh yaac maaih camv, jaav jiu-baang yaac maaih camv. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo haih nzieqc nzingx hnyouv hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Jiex daaih mbuo yiem Taiv deic maaih fienx gorngv, maaih dauh janx nor ninh daaih sienx Yesu nor, benx Janx-Taiv oc. Daaih sienx gorx Yesu nqa'haav, ninh hoic ninh ganh nyei maengc. Ninh faaux wuov biaux cuotv daaih liuz mingh biu ndortv hoic ganh nyei maengc, biu wuov guaax biauv, ndie-sai biauv, hlang nyei biu ndortv yietc daaih hoic maengc. Nqa'haav ninh mbuo zaah domh mienh hiuv duqv gorngv naaiv dauh janx ninh mingh sienx zuqc Yesu wuov bung jauv. Mv baac naaic deix se benx jaav nyei Giduc mienh, nduov mienh camv mingh ganh, zoux waaic sic. Maaih mienh camv nyei mienh mingh ganh nyaiv haic nyei sic, laaix ninh mbuo zoux nyei sic mienh yaac gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Weic naaiv, naaiv norm jauv cuotv daaih, zoux bun mienh maaih waac cai, maaih waac naaic, Ei, sienx Yesu nyei mienh yaac weic haaix diuc mingh njaaux jaav nyei jauv, weic zuqc sienx liuz buatc wuov dauh mienh gunv sienx liuz hnangv nor, hoic ninh ganh nyei maengc ni? Bun mienh hnangv nor gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Za'gengh maaih hnangv naaic camv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, weic zuqc maaih jaav nyei fin-saeng, maaih jaav nyei leiz camv, zoux bun maiv sienx nyei mienh maiv mengh baeqc fai gorngv doqc Tin-Hungh nyei jauv, gorngv doqc sienx Yesu nyei mienh gorngv, weic haaix diuc sienx Yesu yaac maaih naaic deix jauv cuotv daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo, maiv bun haaix dauh mangc piex mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv gorngv benx jaav nyei zien leiz. Mv baac za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh biux mengh cuotv mbuo zien maengc zien jauv, zoux nyei zien sic, zoux nyei zien maengc, bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo njaaux nyei jauv ei Ging-Sou, oix zuqc nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, oix zuqc maiv maaih mauv zinh mauv nyaanh nyei hnyouv, oix zuqc maiv nduov mienh, yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh ih hnoi, bun mbuo za'gengh benx zien Giduc mienh, za'gengh benx zien fin-saeng zoux Ziouv nyei gong, maiv zeiz jaav nyei fin-saeng, jaav nyei douc waac mienh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo simv nqoi jaav nyei jauv, nqaeqv jienv maiv bun jaav nyei jauv nduov zuqc, daaux nzuonx yie mbuo zuqc sienx Ziouv, nyiemc Ziouv, zoux Njoux Ziouv. Oix zuqc mbungh, oix zuqc faix fim, maiv maaih mauv nyaanh nyei jauv, mauv nyaanh nyei hnyouv yiem. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mauv nyaanh se benx gorn-ndoqv. Mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nqaeqv jienv ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz nyei hnyouv, bun ninh mbuo lorz Tin-Hungh benx da'yietv. Tov Ziouv nqaeqv jienv maiv bun mouz laanh mienh mauv nyaanh taux ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei gong, guangc sienx fim, lorz zinh lorz nyaanh hnangv. Naaic se Tin-Hungh maiv a'hneiv. Weic naaiv Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo oc. Dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 0776. 095 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776.